hrafninn. Áttundi lestur. Sjöundi kafli. Leiðtogafundurinn. Ég vissi ekki dygð að fá sér marga sjússa í ráðherra veislunni. Eins gott var að hafa kvarnirnar í lagi er að flóðbylgjan skilli á daginn eftir. Og þvílík bylgja. Þegar litið er til baka verður það að teljast með hreinum ólíkindum að þjóðin skildi taka verkið að sér, klára það og komast ósködduð frá hildarleiknum. Allir símar í sjónvarshúsinu voru rauðglóandi er ég kom í vinnuna upp úr klukkan 8. Uppi á fréttastofu var hrein síma sinfónía og ég vissi að öll símtalin væri einhver staður utan úr heimi. Ég satt hugsi smá stund áður en ég lyfti símtólun í fyrsta sinn af nokkur hundruð skiptum þennan dag. Þetta var símtal frá sjónvarstöði í Seúl í Suður Kóreu og sá sem hringdi spurði hreint út hvort hægt var að fá fréttastofu sjónvarsins leiða fram yfir fundin. Mér fannst hugmyndin svo ævintýralega, það hvarflaði ekki einu sinni að mér að fyrtast við. Ég sagði honum að því miður væri við að mála hjá íslensku þjóðinni. Það var leitt, hljómaði bjagaði yfir gervihnattalínuna úr austri. Ég var hreinlega ekki viss um það þennan morgun á hverju ég ætti að byrja. Mér fellust álugis hendur við tilhugsununum það verk sem þyrfti að vinna næstu vikur. Ég hefði gefið starfsmönnum fréttastofuna leyfi til þess að sofa fram eftir þennan morgun eftir veisluna, en það glætti mig mjög að þeir voru að tínast inn hver af öðrum fyrir klukkan 9. Það var með þá eins og mig. Þeir höfðu sofnað seint út frá tilhugsununni og tilhugsununni og vaknað fyrir allar aldir. Það var skemmtilega afslöpa andrúsloft þessa morgun stund og síminn hringdi án afláts. Þráttur er allt var þetta hálfgert logn og undan storminum. En er á daginn leið fóru hjólin að snúast á fullu. Það voru fundir á fundi ofan, hlaupum ganga og spjallt hvar sem tveir menn hittust. Okkur var öllum ljóst að við erum að tjálda því sem við til væri órúmlega það. Stærsta verkefni blastuðu þetta við tæknideild sjónvarpsins og Eyjólfi Valdimarssyni yfir verkfræðingi. Og það verður að segja strax þótt allar deildir stofnunarinnar innu sitt kraftaverk skýðu tæknimennirnir á alla aðra. Þeir eru mennirnir sem láta okkur sem erum að skjánum líta vel út og eiga stærsta heiðurinn þótt eðli starfsins vegna síðan þau eru ekki í sviðsljósinu sjálfir. Ég gerði mér strax grein fyrir því að við erum að ná til okkar öllum þeim mannskap og tækifúnaði sem tiltækur væri hjá sjálfstæðu sjónvarpsfyrirtækjunum. Ég byrjaði á því að hringja í Þórarinn Ágústsson vin minn og framkvæmdastjóra Samvers á Akureyri, en það fyrirtæki sá alla tæknivinni fyrir okkur fyrir norðan. Ég sagði honum að taka upp allt þitt afur tasku mannskap og tæki og koma með það fljúgandi suður í bráðasta. Hann setti hljóðan í símann og spurði hvort ég vissi hvað ég var að tala um. Ég svaraði því neitandi en bað hann að koma enga síður. Tóti vissi greinlega hann var að tala um mann sem ekki yrði alveg með öllum jalla næstu dægur og til lítið svara rökræði við hann. Því sagði hann einfaldlega við komum. Það átti eftir að sýna sig að þetta var einn besta ákvörðun sem ég tók, því með þeirri viðbót og smávægilegri annari aðkeyptri vinnu tókst okkur að lesa málið. Þetta ævintýri kostaði litla eina milljón af þessum 15 milljónum sem leiðtogafundurinn kostaði fréttastofuna er upp á staðið. Það var eins og var strax ljóst að margir ætluðu sér að græða vel á fundinum og það var í raun fullkomlega eðlilegt. Allt í einu var leiga á tökuliði tveimur mönnum á tækjum komin vel yfir markaðsverð í helstu stórborgum heims. En stóru sjónvarpsstöðurnar sem eitt á meðaltali 20 milljón á dag meðan þeir voru hér höfðu engar áhyggjur af því og keyptuðu að leigðu allt sem að kjafti kom. En þarna mitt í upphafi stærsta verkefni sjónvarpsins fyrir og síðar gerði svo furðulegu hlutur í skilan ekki almennilega enn þann dag í dag. Pétur Guðfinnsson, framkvæmdastjóri sjónvarpsins, fór í mánaða sumarfrí. Hann hafði að vísu verið búin að ákveða þetta með nokkrum fyrirvara, en hvernig datt honum í huga að fara og hvernig útvarpsstjóra datt í huga að leyfa honum að fara skil ég ekki. En Pétur fór og Eyjólfur Valdimarsson tók við sem staðgengill hans. Þar með bætti yfirstjórn sjónvarpsins ofan á það tröllaukna verkefni sem hann hafði með höndum í tæknideildinni. Hann leysti það hins vegar af hendi með stakri prýði og enginn saknaði framkvæmdastjórans. Hins vegar eruðu útlendingarnir æði stóri er þeir spurðu eftir meistur Guðfinnssyni og var að tjáða að hann væri sumarleyfi á Sólarströnd. Ekki ætli ég nú að Pétri mér þetta of mikið nasinn nú. Hann er búinn að kveinka sér svo oft undir meinlegum athugasemdum mínum. En hann verður alltaf dáttu utangátta í stofnuninni þegar leiðtogafundurinn ber að koma. Fyrsti október var miðvikudagur. Ég leit upp búið út ganga að öll vaktafrí og önnur frí varu felldur gildi næstu 14 dagana og menn þyrftu að hafa 8 upp á 42 stegi hita til þess að hafa vikinda frí. Ég er eftir þetta allra að mæta á vaktklugan 9 og mótana og fara heim er síðasta frétt væri komin í loftið. Þetta kvöld sýndum við á sönnuðum enn einu sinni að við vorum fréttastofa á heimsvælu kvarða og óttum eftir að sanna það enn rækilegar er að hólminn kom. Í fréttatímunum kvöldið var fjöldin allar á viðtölum við þá aðila sem voru að byrja að reyna að leysa þau erfiðu verkefni sem framda voru. Ríkisstjórnin hafði strax lagt til að fundurinn yfir haldin á Hótel Sögu en Kjarvalsstaðir voru einnig inn í myndinni. Þar höfðu menn reynslu frá toppfundi Nixons og Pompidou's, Frakklandsforseta röskum áratugi áður.
Höfði hvarlaði þá ekki að nokkru manni. Við rættum við ferðamálafrömuði, lögreglu yfirvöld, ráðuneytismenn, talsmenn, póst og síma, útlendinga eftirlitið og það er gaman að líti við þessar fréttir og sjá hver menn voru afskaplega rólegir og óhræddir við það sem framöndan var. Það er ekki ofsögum sagt að Reykjavík hafa orðið miðdepill alheimsins rétt eins og hendi verið veifað. Sama kvöldið og fréttir fundin bast byrjuðu einkaþotur að lenda í Keflavík og Reykjavík. Hér voru einkum að fara inn í fulltrú á stóru bandarísku sjónvarpsstöðina. Þeir hafa allar á að skipa sérstökum stórfréttanefndum sem eru tilbúna með augnabliks fyrirvara að fara hvert í heim sem er þar sem stórur atburðir gerast og gera klárt fyrir beinar útsendingar. Eins og ég hef sagt áður eða þær hverum sig $1,000,000 á dag og þegar þeir þurfa að senda sitt fólk á stað er fyrst spurt hvernig sé þetta komast á staðinn og síðan hvaða kosti. Ég hitti nokkra fulltrú á þessara stöða meðan á Íslandsstöðunni stóð og voru þessir menn með fullar skjalatöskur af dollarabúntum í orðsins fyrstu merkingu. En það voru ekki aðeins bandaríkjamælindi sem voru fljótir í förum því 3. október byrjuði að lenda hér risavaxnar Illusion-þótur frá Sovjetríkjunum með tæki búnað og bíla. Ég held að það hafi verið 10 talsins er upp á staði. Ástandið á fréttastofunum var að fara að nálgast reynt styrjaldar ástand. Það leið varla svo mínúta að ekki kemur upp eitthvað nýtt og við vorum varla búin að senda fólk út í tökur er enn brýtna verkefni komið upp á borðið og þá þurfti að umturna öllu. Þetta gerast á tímabili sem Þorri starfsmanna fréttastofunar hafði þetta reykja. Sjálfur hafði ég verið í reykingabindindi í 3 ár en var því miður byrjaður að fikta aftur. Og það var eins og við manninn mælt menn fjallu hver mann þverun og stundu var ástandi líkt og reykja hefði mátt lax á fréttastofunum við eina hengja flökinu upp. Þegar ég lít til baka til þessara október daga við restir hálf þoku kendir og ég þarf hreinlega að skoða fréttir hvers dags fyrir sig til að rifja upp atburðarásina. Ég nefndi þetta einhvern tímann við vin minn sem er læknir. Hann sagði að þetta væri afskaplega eðlilegt því slíkt álag væri eins og meiri háttar sjokk og við þannig skilirðið hefði maðurinn tilhneigingu til að þurrka út úr hugurum það sem veldur einhverjum óþægindum. Ég sagði honum að það væri þokkalegt til afspurnar fyrir fréttastofuna eða hitt og heldur ef hún hefði verið í sjokki allan tímann. Ég hins vegar ekki einn þetta því þegar fréttamenn setjast niður og fara að rifja upp leiðtogafundinn er sama þokan hjá þeim, þó auðvitað séu alltaf jákvæðir hlutir sem standa upp úr. Eftir því sem leið á vikuna jókst eftirvæntingin og allt í einu var höfði orðin fundarstaðurinn og augu heimsins beindust að þessu fallega húsi sem stendur niður undir fjöru kambinum við sundin blá. Húsi sem þúsundir reykvíkinga höfðu ekki framhjá degi hverjum án þess að veita því sérstaka athygli. Sovjetmenn vörpuðu stórri sprengju í fjölmiðlastríðinu er tilkynnt var að ræsa eiginkona Gorbachev kæmi með. Þetta kom flatt upp á bandaríkjamenn því Nancy Reagan ætlaði að vera heima. Nú voru miklar vangaveltur hvort breytingar þá en svo varð ekki og engin spurning að Risa var stór fjöður í hatti sovjísku sendinefndarinnar. Hún varð alþjóðapressunni kærkomið fréttaefni. Reykjavík logaði hreinlega af alls konar sögum. Ein var að þá leið að skæruliðar palestínumanna ætlaði að lauma hingað hryðjuverkamönnum og víst er að lögreglu yfirvöld tóku þessa sögu alvarlega og netið umhverfis landið var þétt eins og kostur var. Sagan hendi að þeim myndu koma sjóleiðin og taka landi í einhverjum afskektum firði. Þeim maður veltir því fyrir sér hvaða möguleikar hefðu verið á slíku verið niðurstaðan ansi óljós. Ég finnst vera margar öruggar heimildir fyrir því að bandaríkjamenn hefðu margalt eftirlit sitt í sjó og í lofti og að fjöldi sovjeskra kafbáta hefðu verið allt í kringum landið með fullri vitund og þegjandi samþykki bandaríkjamanna. Í raun og veru er ekki út í hött að álita sem svo að Ísland hafi verið á mörkum þess að vera hertekið á stórveldunum þá daga sem leiðtogarnir höfðu hér viðdvöl. Ég hafði persónulega nokkrar áhyggjur af áreksturum sem kynna verða eru öryggisveitir Reagans og Gorbachevs væru komnar í full herklæði. Þessi menn eru þjálfaðir á það leið að skjóta fyrst og spyrja svo. Vitað er að öryggisveitir Reagans hafa verið í gífurlegri viðbragðsstöðu allt frá því skotárás sem var gerð á forsetann við Hilton Hotel í Washington árið eftir að hann tók við forsetaembættinu. Ég leit orðið þetta falla í viðtali sem Evrópufréttamaður NBC stöðarinnar átti við mig nokkrum dögum fyrir fundin. Hann spurði mig hvernig mér litist á þessa innrás. Ég svaraði til að ég hefði að því nokkra áhyggjur að bandarísku öryggisverðinir gerðu sér ekki grein fyrir því hversu friðsamt fólk byggi á Íslandi og að til áresta geti komið er þeir í ljósi hinna mikilvægu starfi sinna tæki hér öll völd í öryggismálum. Ég myndi á gönguferðir Nixon sem austurstræti hér á árum áður, er öryggisverðir hans hefur hlaupið út og suður í skelfingu en reykvískir vegfarendur hefur látið sér fátum finnast og bara kinkað kolli til forsetans. Hann hefði að lokum sjálfur haft frumkvæðið að stoppa menn og heilsa þeim. Þessi fáu og saklausu orð öllu ótrúlegu fjarðafólki í Washington. Bæði Steingrímur Hermannsson forsætisráðherra og Matthías á Matthíasen undanríkisráðherra sögðu mér brosandi að þeir hefðu fengið formlegar kvartanir frá háttsettum aðilum í höfuðborg Bandaríkjanna vegna þessa ummæla. Ég sagðist vona að þetta væri ekki dæmi að sannleikanum væri hver sárreiðastur. Það sé ekki.
Ég veit að svo að staðfesti góðið sem hugleðingum minnum tveimur sólarreikum síðar. Nána tiltekið að fara nótt 11. oktober. Föstudagskvöldi 10. oktober gengum við sjónvarsmenn frá staðsetningu og upptöku bíl okkur að bílastæðinu fyrir framan Kaupershúsið í Sætúni. Búið var að mæla út allt þannig við getum komið myndavélunum fyrir á sem bestum stöðum. Þetta var auðvitað allt gert fyrir framan öryggisverði Bandaríkjamanna og Sovétmanna og íslenska lögregla var þarna líka allt kring. Enginn gerði athugasemd. Ég hafði það eins og var á tilfinningunni ekki væri öll nótt úti enn og bað Vilmar Pedersen, tæknistjóra, að vera á vakt í bílnum við nóttina og hringi tíminn við eitthvað kemur upp. Ég fór heim um 11 leytið, beint upp í rúm og sofnaði með það sama. Eitt leytið hringdi Vilmar og sagði að yfirmaður öryggisveita Hvíta hússins hefði skipað sér að hafa bílana brotið bráðasta. Ég bað hann að halda rósinu og fara hvergi. Ég rauk á fætur og brenndi niður í sætum. Það reyti ég fyrir yfirmanninn. Þetta var blökkumaður, hávaxinn og þéttur á velli og afskaplega kurteis. Ég kynnti mig og sagði hátt og skýrt að ég væri yfirmaður fréttastofu íslenska ríkissjónvarpsins. Hann tjáði mér að hann yrði að krefjast þess að við hleyptum bílinn og allan búnað okkar út fyrir afmarkað öryggissvæði. Ég svaraði honum afskaplega kurteislega að við höfum gífurlega mikilvæg hlutverk ekki egna varandi það að sjá öllum fréttastofunum fyrir myndum á fundinum og beinar útsendingar eru út um allan heim úr bílnum. Sést að okkur væri algjör og ég biði bæði honum og sovétmönnum að hafa verði í bílnum til að tryggja allt öryggi. En það var eins og ég var að tala við vekk. Því miður herra Jónsson þér verðið að færa bílinn. Þessa setningu átti ég eftir að heyra oft um nóttina. Ég benti honum vinsalegast á að Ísland væri sjálfstæð þjóð með eigin ríkisstjórn og ríkisfjölmiðil. Við vorum gestgjafa leiðtogana en ekki hernum við land og það var ekkert mál að búa þannig hlutina bítinn og svæði í kringum hann væri fullkomlega öruggt. En allt kom fyrir ekki. Verkefni okkar að tryggja öruggi Bandaríkja forseta meðan hann gestur íslensku þjóðarinnar og mitt mat að þetta geti stafað að bílnum þar sem að stendur nú. Þá var farið að þykkna í okkur báðum. Án þess að við slökuðum á nokkurn hátt á kurteisinni. Ég vildi gefa mikið fyrir að þetta samtal okkar á segulbandi. Líklega var hann með segulband á sér, allavega svo ég tvær bungur á jakkans, önnur var greinilega vegna byssuðin hinn vegna einhvers minna tækis. Ekki veit ég hvort þetta var maður sem kvartaði undir mér í Washington vegna umbarana sem ég sagði frá hér að framan, en hann gæti sín sérstaklega vel að vera ekki með neitt sem flokkast gæti undir yfirgang. Eftir klukkustund að vera sagði ég við hann hreint út að ég myndi aðeins fara bílinni, ég fengi það persónulega skipu frá Steingrími Hermannssyni, forsætisráðherra Íslands. Hann var í heimavissu núna, en hér var í símanúmer og honum var alveg óhætt að hringja. Ráðherra myndi ekki fyrtast við. Þarna var 1-0 fyrir Ingvar Hrafn. Ég sá að Vilma leita á mig og krossaði sig. Ég var eins og var alveg ákveðin í að kvika á hvergi frá þeirri ákvörðin minn að láta Steingrím gera út þetta ef til kæmi. Þetta kom greinilega flatt upp á viðmælanda minn og hann var ekki tilbúinn að stíga þetta skref. Hann spurði hvort ég væri tilbúinn að ganga með þessum svæðið til að hvort við getum fundið sameiginlega lausn sem báðir gætu vel við unnað. Ég var að sjálfsögðu við þeirri ósk og sá að ég var kominn í samningsaðstöðu. Við höfum áður velt fyrir okkur stað á gatnamótum höfðatúninu fyrir ofan en komist að þeirri niðurstöðu að þar fengi við aldrei að vera. Ég gekk með manninu þangað upp eftir og staðnefndist á eiginu sem þarna er. Hún var inn á öryggisgirðingunni, ég sagði við hann ef kaplarnir okkar næðu niður í höfða var ég tilbúinn að færa bílinn þangað. Hann hristi höfuð og sagði þetta var enn verri staðsetning. Ég bað þó að mæla með mér vegulendina og saman stikuði þetta út inn dyrtan í höfða og inn í stofuna. Þessi myndatakana leiðtogunum átti að fara fram. Það stóð á endum. Ekki mátti muna metra ef okkar maður þetta komst myndavélina réttan stað. Nú var vinur minn mjög hugsi. Hann hefur líklega verið að velta fyrir hversu stark staða mér væri innan ríkisstjórnar Íslands. Hún var skreinlega mikið til þess koma, ég skyldi gefa honum upp heima sem að forsætisráðherra hans. Við gengum aftur upp á einu og litum niður á höfða, auðvitað var það rétti og honum að bíllinn var hálfu verið staðsettur þarna en á bílastæðinu. En á sama hátt var þetta besti staðurinn sem hugsað skatt fyrir okkur. All right, Mr. Johnson, þér getið flutt bílinn hingað. Við tókum þéttingsfast í hendur og ég sagði honum að við myndum fúslega hafa verð frá honum hjá okkur ef hann óskaði þess. Hann þakkaði mig fyrir og kvaðst mjög íhuga það og bætti svo við að vonaðist til ég skildi aðstöðu sína. Hann var aðeins að vinna störf sín. Ég fullvið sagði honum að það gerði ég svo sannarlega. Svo fremur að hann mæti líka mína afstöðu. Þar með líkt að þessum stórveldafundi með fullkomnu samkomulagi en því miður var ekki hægt að segja þið sama um fundi sem fókst í höfða daginn eftir. Í stuttum bókakaflar úr vöndaráðum vala því sem að við koma framfæri frá þessum ævintýralega tíma. Staðnindin er nefnilega svo að allt gekk þetta ótrúlega vel og krísurnar voru fáar og auðlæstar að undrunsætti. Allur fréttaflutningur annað endur sem sjóvarpið stóða varandi í leiðtogafundir sannaði að starfsmenn þess eru á heimsmæli kvarða. Fréttastofa sendi frá sér óvegjum um magna fréttum og þáttum þennan þessa dagana. Aukins venjulega fréttatíma sendum við á hverju kvöldu 30-40 mínútur að vita svo fréttaskýringa þátt. Allir starfsmenn lögðu fram að minnsta kosti tvöfalda vinnu og það með glöðu geði. Það þurfti ekki að beðja neitt tvisvar og allir voru með loftnetin uppi í leit að fréttunum. Þetta allir fréttamennirnir hafa unnið stóra persónulega sigra. Einn þann stærsta vann Margrét Hinriksdóttir er hún að einkaviti við Ræsu Gorbatsjóf og ég veit ekki til þess endan dag í dag annar vestari fréttamaður hafi náð slíku viðtali. Margrét var ekki spert fyrir verkefninu ég bað hann að fylgja Ræsu en lét til leiðast þegar ég sagði henni ég taldi hann einu manneskjun á landinu sem ætti möguleika á að fá leiðtogafrún í viðtal. Það reyndist ég sannspár. Margrét náði talaði henni í Oddfelluhúsinu þar sem verið var verið að setja upp tískusýningu. Þetta viðtal var það sem við kölluðum heimsskúp. Ég var gjörsamlega í sjöfunda heimni og leiðins okkur eða tekist að skora úrslita marki knattbyrnuleik.
Þannig var mér raunar alltaf innanbrjóst þegar okkur tók sérlega vel upp. Svör ræsu við ágætum spurningum okkar Margrétar voru hins vegar ótrúlega einföld og gegnum sírið áróðri en slíkt kemur okkur vestundaldabúum alltaf jafn mikið óvart. En svörin hefði ekki komið okkur eins á óvart eða við vita jafn mikið frúna eins og við gerum nú. Hún verðist vera mikil hörkukona og talsmaði þess stjórnskipulag sem ríkir í landi hennar. Menn veltaði fyrir sér hvort glasnost og perestroika sé ekki allt og byltingakendar umbætur fyrir hennar smekk og ég framhaldur að því hvort kottahjald þeirra Gorbachev Fjóna kynni ekki á stundum að vera mjög svo áhugavert. Margrét hélt utan þetta með viðtal með glæsubrag og var kurteis en ítinn og teygði sig eins langt og hægt var á þess að móðga leiðtoga frúna. Þetta viðtal kemur oft upp í huga mér þegar verið að ræða samanburð á konum og körlum í fréttamann stétt og hvort annað kynni sé hinu hæfara til þess að taka á mismunandi málum. Skoðun mín er sú að það ríki algjört jafnræði og að Margrét Hinriksdóttir hefði til dæmis verið jafnhæf til að taka viðtal við Gorbachev sjálfan en ég er líka jafnviss um að enginn af körlunum á fréttastofunni hefði náð þessu viðtali. Og talandi viðtal við leitu að þá unnum við annan glæsir sigur þegar Gorbachev hjónin komið til landsins. Þar var að verki okkar maður Ögmundur Jónasson. Margir þá að velti fyrir sér hvaða fjölmiðlar ágæða sovjetmenn hafi áttu sínum snæru fyrir Reykjavíkurfundin því ekki lék nokkur vafa því að þeir komu hingað að lands með þeim ásetninga að vinna fjölmiðlar stríði þótt fréttabann er þið sett á. Þetta kom greinlega fram í þáttúku ræsu, blaðamæri fundi Gorbachevs og ávarpi hans við komin að hingað. Það var mikill munur að því og svo þagnar múrnum sem umhverfist Reagan. Þetta var þeim mun áhættalisverðara. Þar sem sá sem kunna nota sig fjölmiðlana var frá kommunista ríki en sá sem ekki nota þá verðist voru á landi sem telja verður vöggu frjálsarar fjölmiðlunar. Þegar Reagan kom til landsins heilsaðan íslensku móttökunendinu við virtum en hélt síðan rakleiðist í sendirásins í Reykjavík og sagði aldrei orðu utan höfðahússins þar til hann ávarpaði bandarækjumenn á Keflavíkur flugvelli við brottförina á sunnudagskvöldinu. Það var annað upp á tennið við komið upp á Gorbachevs. Við vorum að sjálfsögðu með beina útsendingu eins og frá komu Reagans. Fréttamenn voru rækilega afgirtir við gömlu flugstöðinni Keflavík allir nema Ögmundur Jónasson. Við höfðum að sjálfsögðu óskað því við sendiráð Bandaríkjanna og Sovétríkjanna að fá viðtöl og leiðtogana en engin svör fengið. Það var ekki fyrir nokkru mínútu fyrir lendingu einkaþotu Gorbachevs að Ögmundur fékk vísbendingu um að leiðtoginn vildi tala við íslenska sjónvarpið. Menn geta reynd að gera sér í hugulund, adrenalín streymið hjá sjónvarpsmönnum er þetta fréttist. Menn klöppuðu saman höndunum og sögðu hlæjandi nú var að koma því að flokkskirtinni Ögmundar kemum okkur til góða. Þetta var auðvitað sagt í gríni og þótt Ögmundur sé yfirlýstur vinstri maður, hef ekki hugmyndum hvort hann hefur nokkru sinni verið flokksbundin í alþýðubandalagsmaður. Eins og að var það vitingin venja að léttu andrúmslofti fréttastofunar að Ögmundur heilsaði mönnum og einhverju hrognamáli sem átti að vera rústniska ef ságallum var á honum. Þegar síðan útsendingin frá Keflavík hófst sáum við Ögmundu umkringdan sovjeskum öryggisvörðum sem voru greinilega að segja eitthvað mikilvægt við hann. Hann skrifaði eins og óður maður í möppu sem hann hélt á og ég taldi víst að hann var að fá rússneska þýðingu á spurningum sem hann hefðist leggja fyrir sovjeska leiðtogann. Mér mun aldrei líða úr minni er Ögmundur gekk fram Gorbachev, gekk að Gorbachev, klæddur ljósafrakkanum sínum og bauðið hann velkominn til Íslands á óaðfinnanlegri rússnesku. Það er óvægt að segja að það hefur verið óróleiki hópi allra hinna fréttamannanna sem voru fjarri góðu gandi. Ávarpið Gorbachevs var sjónvarpað allan heim og látið fylgja með að leiðtoginn hefði sagt þetta í sambandi við íslenska sjónvarpið. Í samtali við íslenska sjónvarpið. Í herbúðum bandarækjumanna lag kvílan af nánustu ráðgjöfum forsetans sem kvörtuðu því að rússarnir væri að þjófstarta. Ávarp Gorbachev stóð í nokkra mínútur og hann talaði blaðlaust. Þar komst hann meistaralega orði. Bæði talaði hann fallega til íslensku þjóðarinnar og þakkaði henni fyrir að halda fundin og ræddi síðan um það ábyrgð sem hvíldi á herðum leiðtoganna. Tímarnir krefðust þess að gripið yrði til alvarlegra og ákveðinna aðgerða til lausnar á þeim málum sem mannkynið hefði mestar áhyggjur af. Engum hættu nú á kjarnorkustyrjöld og takir það af alvöru á þeim vandamáli sem fyrir sér væru varandi afvopnun. Hann skoraði síðan á almenningsálitið í heiminum að styðja eyðingu kjarnorkuvopna fyrir næstu aldamót. Ýmsir telja að Gorbachev hafi á síðustu stundu ákveðið að flytja þessi ávarpsorð til þess að vega upp á móti klúðrunni sem varð með komutíma hans til landsins. En hann bar upp á sama tíma og setningar athöfn alþingis. Þar að leiðandi komist forseti Íslands og forsetisráðherra ekki til móttöku athafnarinnar á Keflavíkur flugvelli og Matthías á Matthíasen utanríkisráðherra var þar einn ráðamanna til staðar. Nokkur seinna var svo sendiherra Sovjetríkjanna á Íslandi leystur frá störfum og gárungandi sögðu mistökin hefði verið skrifað hann og tryggt honum farseðil til Síberíu. En hver sem ástæðan var fór ekkert að myndi mála að Gorbachev sló sér þarna verulega upp. Nú var komið að sjálfum fundunum og okkur hjá sjónvarpinu var ekkert að vanbúnaði. Sama var ekki sagt keppinauta okkar á stöðu 2 sem lentu í meiri háttartækni vandamálum í upphafi útsendingar sinnar og urðu að kasta fyrir róða öllum áætlunum að vera með fréttir að leiðtoga fundunum og sendu síðan út fyrsta fréttatíma sinn daginn eftir að leiðtogandi fóru héðan. Þeir höfðu lagt allt undir til að geta keppt við okkur en urðu að bíta í það súra epli að tapta þeirri lotu eins og Páll komst á orði í viðtali við Eddu Andrésdóttur að kvöldi 13. október.
Kannski var það eins gott fyrir þá að byrja ekki því við vorum gráfyrir í árnum og með margfalda yfirburði bæði teknilega og hvað var það við fjölda starfsmanna. Ég glotti við tönnum þó með vorkun semi. Eitthvað fór þetta fyrir brjóstið á Páli Magnússoni því ég heyrði ekki honum fyrir mánuði eftir leiðtogafundin. Þó það kunna hljóma einkennilega var ekki laust við að vera létti fyrir okkur þegar komið var að fundinum. Aðdragandi var í okkar augum orðin mjög langur þó að vera í raun ekki nema 10 dagar. Álagið það hefur verið óheyrilegt. Við vorum í raun og verið búin að tæma öll máler sneru að undirbúningnum, snúa þeim á alla kanta og þau voru hreinlega orðin út í öskuð. Í sama voru upp á teiningnum hjá erlendum starfsbræðum okkar. Ég held líka að það hafði haft róandi áhrif á allt liðið hvað afslappað andrúmsloftið var í höfuðborginni. Menn voru ekkert að kippa sér upp við það og þessir tveir erlendu höfðingjar væru hér á landi með 5.000 manna fylgdarið. Sumir útlendingarna höfðu verið óheyrilega stressað við komuna vegna þess að þeir vissu ekkert á hverju þeir áttu von í þessu krummaskýði. Þeir sáu eins og að fljóta við höfum fullkomið vald á hlutunum. Þeir voru búin að senda út allar fréttir sem þeir gátu land og þjóð. Nú var stóra stundin komin. Hvort einhver árangur næðist eða hvort þetta yrði smáleiðtogafundur. En svo sumir bandarísku embættismennirnir voru að reyna að koma inn í hjá fjölmiðlum, gat enginn sagt fyrir. Klukka 10 á laugardagsmorgni settist ég í tullastól í leikmyndinni sem við höfum gert vegna leiðtogafundarins til þess að segja frá upphafi hans og þá vissi ég ekki að ég ætti fyrir höndum maraþon útsendingu sem stóð með hléum í 20 klukkustundir eða fram á sunnudagskvöld. Það kom fljótt í ljós hve vel sjómasbílinn var staðsettur. Auðvitað kom engir öryggisverðir hvorki frá Bandaríkjunum né Rússum. Íslenska lögreglan lét heldur ekki sjá sig. Liðið vopnaðra manna hefði getað hafst við í bílnum að þessum okkur hefði veitt í eftirtekt. Að vísu veit ég ekki hvort verðið voru einhverjum húsum sem hefðu gátað starfsmönnum okkar. Myndavarenda gátu fylgst með því er bíla leiðtogna komu á fullri ferði eftir borgarturnu og sveigðu hún að höfða upp að dyrum. Og með aðdráttarlinn sem gátu við sýnt áhorfendum eins og vel og hugsast gett, gat er leiðtogarnir hittust. Þetta var söguleg stund og Íslendings hjartað sló örar eitt andartak. Það átti raunar eftir að slá ört æði oft næsta sólarhringinn. Strax fyrir hundardaginn fengu svo vísbendingar að hundurinn gæti orðið sögulegur. Það voru sovétmenn sem enn einu sinni komið bandaríkjamönnum í opna skjöldu. Þeir héldu fund með fréttamönnum á Hótel Sögu, þar sem Gregory Arbatov, einn helsti sérfræðingur þeirra í málefnum Norður-Ameríku, sagði meðal annars að sovétmenn væntu mikils á fundinum. Að þeirra mati hefði of lítið verið gert úr við væntanlegum árangri og að megin áhersla sovétmanna í viðræðinni yrði takmörkun kjarnorkuvapna. Bandaríkjamenn urðu önugir vegna þess að blaðamannafundar og sökuðu sovétmönnum að vera að reyna að komast of í sviðsljósið. Það var dæmigerður íslenskur haustdagur sem myndaði ramma fund leiðtoganna, svalur útsinningur, þrúti loft og þungur sjór. Yfir svæðinu var þyrla landhelgisgæslunar á sveimi, undan landi lónuðu varðskipin eftir að hafa bægt Síríusi skipi grænfriðunga frá og inn í Hafnarfjarðarhöfn. Þó ekki fyrir en grænfriðungar höfðu náðu að vekja rækilega athygli á málstað sínum. Við náðum að sína í beinni útsendingu þegar varðskipin sildu í veg fyrir Síríus og munaði litlu að skipi rækju saman sem líklega hefðu orðið grænfriðungum kæru komið áróðus efni. Umhverfis fundarstaðinn stóðu mörg hundruð lögreglu og björgunarsveitamenn vörð. Sérþjálfaðir víkingasveitamenn voru hústökum og óeinkennisklæddir öryggisverðir í skotaldum jökkum voru allt um kring. Allt var þetta hálf útlenskt en landin lét sér fátum finnast og áhorfendur voru sára fáir. Líklega flestir heima horfa á sjónvarpið en það voru teikna á lofti. Hvað þetta er annars á skuldfallegu regnbogi beint yfir höfða? Þetta myndi menn á frásögn gamla testamentis að Guð setti regnbogi himinninn eftir Nóaflóði sem fyrirheit að það myndi aldrei aftur eyða heimsbyðinni. Leitum við nú líkur því að regnbóðin yfir höfða væri friðarmerki og táknum að árangur yrði að viðræðum valdamestu manna heims þessa helgi. Það skein eftir fleiri en regnbóðin þennan dag því fulltrúa barnahjálpar saminuði því að aðvendu íslensku þjóðinni friðarkyndil heimslöpsins. Þennan dag ræddust þeir Reagan og Gorbachev við á tveimur fundum sem stóðu samtals í áfintu klukkustund. Strax á loknum síðarfundurum bentu fréttir til að eitthvað hefði miðað áfram. Larry Speaks, blaðafundur í Reagans, hélt blaðamann funda sem hann skýrði frá því að ákveðið hefði verið að setja á lakirnar tvær samstarfsnefndir til að ræða helstu ágreiningsmálin og að þær myndu halda fundi í höfða strax klukkan 8 kvöldið. Einnig að fundi leiðtogana daginn eftir hefði verið flýtt til klukkan 10 árdegis. Önnur nefndi nátt að fjalla takmörkun vígbúnaðar en hinn mannréttindamál og deilumál stórveldana í ýmsum heimshlutum. Þessar fréttir vöktu mikla athygli og í fréttaskeytum sem send voru frá landinu kvöldið mátti lesa varfærnislega bjartsýni. Sunnudagur rann upp fremur bjartur en svalur og rétt fyrir klukkan 10 settist ég fyrir fram að sjónvarpsvélarnar þar sem ég átti eftir að sitja nærri linnulaust í 12 klukkustundir. Sovétmenn höfðu boðið til blaðamannafundar klukkan 14 í Háskólabíó og öll teikn voru á lofti að fundinu myndi ljúka eða rétt eftir hádegið. En þegar klukkan var langt gengin í 2 féll sprengjan. Það hefur ákveðið að halda fundum leiðtogana áfram eftir klukkustund og matarhlé. Nú voru heldur betur titringur heimspressuna. Öll gervihnátta, sambönd og símalínur voru rauðglóandi. Í loftinu lágu heimsviðburðir. Sovétmenn frestuðu blaðamannafundur út í kvölds og brott for Reagans frá Íslandi var frestaðum á ákveðin tíma.
Það var jafnvel rætt um að svo mikill árangur hefði náðst að fundurinn myndi jafnvel haldið áfram á mánudag. Larry Speaks hélt aftur blaðamannafund á Hótel Loftleiðum þar sem hann fór eins og köttur í kringum heitan graut og svör hans juku enn á eftirvæntingu manna. Allar áætlanir sem gerðar höfðu verið í sambandi við fundarlok fóru auðvitað úr skorðum og mikil óvissa og spennu ástand skapaðist. Næstu klukkustundirnar urðu einhverjar þær skemmtilegustu sem ég upplifði á sjómasferli mínum. Nú kom þessi fræga útsending að hurðarhúnunum að höfða. Fyrst var fréttum að fundurinn myndi standa í rúman klukkutíma og töldu menn að verið væri að ná saman sameiginlegri yfirlýsingu. En síðan hófst biðin langa. Klukkan tifaði áfram en ekkert bólaði á leiðtogunum. Klukkan var 5 og hún var 6. Við höfðum ekki fyrir okkar litla líf að hætta útsendingu og nú kom að því að Yngvi Hrafn þurfti að taka honum stóra sínum. Öll þjóðin sat fyrir hann á sjónvarpið og beið úrslitina og ég þurfti að tala við fólki. Það var ekki hægt að þögla mynd klukkustundir og saman af hurðarhóni og öryggisvörðu sem norpuði í síðdegisvalanum. Síðdegisvalanum. Og það er óhætt að segja að það hefði kjaftað mér hver tuska. Ég talaði allt milli himins og jarðar og fjallaði meðal annars heilmikið konu sem var í hópi bandaríku öryggisvarðana. Hún var pilsklædd og í nælonsokkum úti í kuldanum og það setti hrolla þjóðinni út af óspúðu stúlkunnar. Ég leti orð falla eitthvað að þá leiði hún væri betur komin í íslenskum ullarfötum og þar með hófst kveðskapurinn. Mér minnir að það hafi verið Siglfirðingur sem hrindi vísu þetta inn í fréttastofuna og var þenni komin niður til mín. Ég las auðvitað vísuna og það var eins og við manninn mælt. Yfir okkur stundi flóða vísum um allt milli himins og jarðar sem setti bráðskemmtilegan blæ í útsendinguna. Milli þess að ég las vísur las ég einnig upp úr blöðunum, fékk fréttamenn niður í sjónvarsal og einnig fékk ég til mín stöðugan straum af erlendum fréttaskeytum sem verið var að senda. Við skutum einnig einn stuttum íþróttafréttum og meira að segja Tom og Jenna fyrir blessuð börnin. Það uppátæki var til þess að fréttaungraði fjölmiðlamenn sendu skeyti það íslenska ríkissjónvarpið væri farið að stytta mönnum biðina eftir lokum leiðtogafundarins með teiknimyndum. Þetta vakti mikla kátínu í fréttamannamiðstöðunum. Meðan Tom og Jenna voru á skjánum notaði ég tækifærið að hljópa eins og byssu brendur fram á salerni en alveg að pissi buxurnar eftir endalaust kók þann til að vega upp á móti vökvatapinu í miklum hita sjónvarpsljósanna. Mér fundust mínútur þar sem ég var á salerninu heil eilíf og bjóst alltaf við að bankar eru dyrnar og svo átti að leiðtogunum væri að koma út. Ég vil ekki ákveðin í að það gerist myndi ég bara pissa í buxurnar. En áfram að beðið. Ég fékk að heyra margar spaugilegar sögur eftir þessa útsendingu. Meðal annars var ein vinkona okkar hjóna á leiðisturtu sexleitið. Þá opnaðist allt í einu hurðin í höfða og ég greip andan á lofti. Það reyndist eins og að vera einhver aðstoðamaður sem verið gættinni. En þetta jók og spennan að nú er loks eitthvað að gerast. Í stuttum máli stóðu þessi vinkona okkar kviknakin við baðhurðinni í næstum klukkutíma og þá er ekki að hreyfa sig óttaðið að missa fréttinni. En þá var henni orðið svo kalt að hún hendist í sturtuna og þegar hún kom fram aftur rennandi blaut var húllinn ennþá á skjánum. Klukkan var henni að nálgast átta er fundunum lauklokks eins og leiðtogarnir komið á tröppur. Það mátti sjá strax að þeir voru ekki að fagna sögulegu samkomulagi. Þeir voru þungbúnir og alvarlegir. Þeir voru enn að tala saman eins og þeir voru að gera úrslita tilraun. Báðu voru þeir þreytulegir og Reagan virkaði mjög ellilegur ásýndum. Það var eins og vonbrigðin og þreytan innrömuðu að hér var maður sem komið að vel á áttræðis aldur. Ég man eftir að ég fekk nút í maðan. Allar væntingar síðdegisins voru foknar út í veður og vind. Nú fór í hönd eitthvert mesta tækni afrek okkar sjómannsmanna. Á næstu tveimur klukkustundum sendum við út beint frá laugaveginum. Frá blaðamannafundi George Shultz, utanríkisráðherra Bandaríkjamanna, á Hótel Loftleiðum. Frá blaðamannafundi Gorbachevs í Háskóla Bíói. Og frá kveðju ávarpi Reagans forseta til Bandaríkjamanna á Keflavíkur flugvelli. Ég skil enn þann í dag ekki hvernig þetta tókst og mér var sagt eftir á að stundum hefði allt hangið á bláu þræði. En það tókst. En hvað hafði gerst í höfða? Fyrstu teiknin voru á þá leið að fundurinn hefði farið út þúfur. Shultz, utanríkisráðherra, var þungt hugsi og niður dreginn er hann ávarpaði blaðamenn. Hann talaði hægt og upphafi málsins lagði hann þunga áherslu á að Reagan forseti hefði komið til fundar með jákvæðu hugafari unnið því að aleflega reyna ná samkomulagi. En það hefði að lokum brotnað á því sem hann sagði hefði verið ófrávíkjanleg krafa Gorbachevs að bandarækjumenn féllu frá geimvarnar áætlun sinni. Shultz sagði að hefði aldrei komið til greina að hálfu forsetans að fórna neina því sem stofna geti öryggi bandarækjumanna, bandamanna þeirra og hins frjálsa heims í Washington á næstunni, en bætti því þó við að hann væri of reyndur til að útiloka slíkt. Hann sagði að nokkru hefði miðað áfram á ýmsum sviðum en greinilegt var að hann var mjög vonsvikinn. Hér var ég miklu vanda sjálfur og hvernig túlka ætti þessi niðurstöður. Hér vorum við beinni útsendingu og Ólafur B. Guðnarsson títi jafnóðum þar sem sagt var eftir bestu getu en óneitalega myndin skokk. Og ekki tók betra við þegar við lit skiptum yfir og fundi Gorbachevs í Háskólabíu. Málflutningur hans var í sama túr. Hann tók að vísu fram í upphafi fundarins að hann var enn mjög undir hughrifum frá marathonfundinum í höfða.
Þegar hér var komið í sögu var Hallaugur Thorlacius sest við hlið mér og þýtti beint af rússneskunni. Það var ennþá erfiðara verkefni en ekki er hægt að segja annað en hún hafi staðið sig afbrigði vel. Gorbatsjóf var varkár. Hann sagði að ætti eftir að meta fundin og gaf þannig til kynna að menn ættu að varast að draga of ákveðnar ályktanir á fyrstu viðbrögðum. Engar síður, sagðist hann verða að segja hreint og beint að viðræðurnar síðustu klukkustundirnar hefðu verið alveg gagnslausar og nú væru nú komnar í blindgötu. Vígbúnaðar kapphlaupið hefði ekki stöðvast og stórveldið væri á leið út í nýja togstreitu sem gæti haft óútreiknanlegar afleiðingar, bæði stjórnmálalega og hernaðlega. En Gorbatsjóf sagði líka að margt hefði áunnist. Það er bara fallið í skuggann fyrir hinu. Bandaríkjamenn og Sovétmenn hefðu verið við það að taka stórkostlegar ákvarðanir en Bandaríkjamenn hefðu komið í veg fyrir þær. Ljóst hefði verið að Bandaríkjaforseti hefði ekki haft stuðning til þess að gera slíkt samkomulag. Hann hefði ekki haft heimild til ákvarðanatöku. Við skiptum síðan yfir á Keflavíkurflugvöll. Þar hefði Reagan haft bein hamskipti. Hrein hamskipti. Þreytti, vonsvikni og gamli maðurinn var horfinn en á sviðinu í flugskýlinu stóð skælbrosandi og reffilegu leiðtogi sem ákaft var fagnað. Hann sagði að viðræðurnar hefði erfiðar harðar en ákaflega gagnlegar. Hins vegar hefði endalegt samkomulag að stranda á því að Gorbatsjóf hefði heimtað af sér að Bandaríkjamenn afsögðu sér réttindin að reyna ný vopn sem getur varið frelsi heimsins. Reagan sagðist hafa lagt á borðið víðtækustu afvopnunartillögu þessar aldar en sovéski eða aðritan hefði hafnaði. Engu að síður hefðu náðust margir áfangar á Íslandi og sættir í ýmsum ágreiningsmálum og haldið yrði áfram á sömu braut. Það var erfitt að lesa mikið jákvætt út úr ummælum leiðtogana og svo var að sjá að bilið hefði enn breikkað á milli stórveldanna. Á þessu augnableiki hefði ég þurft að fara hafa nokkra sérfræðingi í utanríkismálum í sjónvarpssal til að meta stöðuna en það gerði við síðan á kvöldið. Ég var afskaplega fegin er ég fékk hennar borðtíminn miða frá Markúsi Erni þar sem hann ráðlagði mér að fara varlega að draga niðurstöður á fundinum. Ég hafði þá nokkrum sinnum látið þau orð falla að svo virti sem fundurinn hefði farið út þúr en tók fram að þau væri á mína ábyrgð. Eftir þessu útsendingu dróið mjög í land sem var eins gott með það hvernig málum þróuðust á næstu mánuðum. En það var áhugavert að lesa bækur þegar Larry Speaks og Donald Reagan, þá var þetta starfsmannastjóra Reagans, forseta sem kom út síðastliðið sumar. Þar lýsaði báður hvernig menn hefðu rifið sig upp á þunglendinu eða þeir voru á heimlið í flugvél forsetans og þar hefði verið ákveðið að snúa blaðinu algjörlega við gagnvart blaðamönnum og tala að mjög mikill árangur hefði náðst og strandað hefði verið á hinum mikla ástendingasteini. Klukkan var að vera 10 þegar við lukum þessum maraþon útsendingu og það ylja mér enn um hjartarætunnar er ég minnist þess að starfsfólkið sjóast að klappaði mér lofi lofa er ég stóð upp á stólum. Ég var svo undintuska örþreytturinn óumræðanlega hamingjusamur og stoltur af afreiki íslenska ríkisjónvarpsins sem hafði sýnt úr sanna daginn sem einungur þess var rofin að það var sjónvarp allra landsmanna sem allir gátu verið stoltir af. Sjónvarp á heimsmæli kvarða. Landsmenn lét okkur líka finna hugsinn. Til okkar streymdu heillaóskaskeyti, þakkir og blóm. En ég átti bara lítinn þátt í afreikinu. Engin einn starfsmaður átti meira en lítinn hluta en sameiginlega lyftu við grettist taki. Næstu dagarnir fór ég að hreins upp eftir hreiturnar og fyrir en varði snerist fréttatíminn aftur alþingi og loðnu við þar. Og hér með líkur sjöunda kafla. Lengsti kafli undir þessa. Næsti kafli, áttundi kafli, heitir fréttatímaslagurinn. Og þar gerist ýmislegt spennandi. Sjáumst eftir helgi.